Professor Emmanuel Ahe ene ye dean our geoscience ano ewo University of Energy and Natural Resources efutu awodi ama ban ene se wode wo mu a enimde ewo asase eni mu adodode eho etena se na wone wo mu adi nkita ho a anka ba bia fom agudie eni ye benum etu sense ase no kwano ne nyina etu betwa woni Adom Kasee ene twetwe sa enkomoyi. Professor Emmanuel Ahe muse ewose aban ene mpanimfo a wo mu ehye efamagudie to so ene wo mu etimi hwehwensa asem ehu ba bia adodode ewo metwe geologists edi nkita ho se bayi a emiamia wodo bi a eni si wotutu honom epe efamagudie a wo mu betimi atwe wo ho efere no etimi abonsase ehu ban ebra wo pa no ngoma book of abstracts ehu ntoma ewo yune ene wo de sansemi etudwa Emrano, ye betimi ayen sachra ye bi ewo mu ana. Se saafo no ebeka se ye kope obi no ye geological investigation na wo hu se ha na ye gold na den ewo yentu aha ebi ne ha no ma yentu. Se sia ye nim so the heavy moving equipment no. Omo betimi a engage professionals amo omo aye systematic work. And through that systematic work no, omo hu se aha gold wa ha, aha gold ni ha. Omo hu gold dodowa ewo asase no in terms of the gold grade. Betimi ehun say aha no gold ye wo ha ye betimi de emfie sei na de etu na se ye tu a ye betimi de akata so ana ya sisa landscape no to near normal pasa eye no nyina no ye nhwe ni aye kan say munya eye no tu ba ka se ye ja tu a Ghana ene ye hye no onfo ko sika sa small scale for no ediba no ye nkonya bi emfi ba bia enu echi wakade to aso say ye na nka aban ene geologists for ebedi nkita ho a anka miamia bone a enipa bi no etu afamagudi anya ne kwan so ne nyina no etu ebetwa. Since 2017 ye ya ye ne nyina no were based on people's reaction. Omo hu say ye sense asino nso yes say so that action no e ma nipa nyina hu ni a dem e koso sa anamonto no and solve problem. So we solve a problem. This also the other side of the coin, which is the proactive section. And no, and I'm putting it together as the green gold transition. At the end, and a bit me the aye na enema air kosoa enti MANG small scale mining. Omo activities on name ye nejisika omo de eba no ho. And this year solution to this that is the first step.